Techniquest Glyndwr, ni ydy canolfan darganfod gwyddoniaeth mwy o blaenllaw Gogledd Cymru. Rydym yn cynnig hwyl i'r teulu i gyd gan addysgu'r un pryd. Rydym yn enyn diddordeb ymwelwyr o bob oedran yn cael rhyfeddodau gwyddoniaeth a thechnoleg. Mae ein brwydfrydedd ac angerdd eisoes yn helpu datblygu'r cenedlaethau'r rhanbarth i fod yn wyddonwyr y dyfodol. Wnaethon ni agor yn 2003 ac aethon ni ati i ymestyn ein cynulleidfa'n parhaus gan gynnig cynlluniau allgymorth addysgiadol i ysgolion, datblygu ein hoffer ac agor gath gwyddoniaeth. I ddathlu 15 mlynedd ers i ni ddechrau ymwneud ag ymwelwyr, rydym yn bwriadu agor lleoliad newydd a chyffrous yn canol Wrecsam. Byddwn yn adfer rhanllwm a diffaith yma o'r dref gan fanteisio ar ein arbenigedd, brwydfrydedd a phrofiad i gynnig gweithgareddau addysg cyffrous a hwyl i cynulleidfaoedd o bob oedran. Rydym yn cynnig llu o gyfleoedd i bawb fedru manteisio ar brofiadau ymarferol, beth bynnag ei oedran, o bartïon pen-blwydd, clwb tech zone, dyddiau arbennig i blant bach a clwb seryddiaeth. Mae rhywbeth at ddant pawb. It's good to bring the kids along. I think Techniquest is great. I love coming here. I like Techniquest because it's awesome. It's a bit different to taking them down to the park or what have you, and they can learn whilst they're here. Dewch i dreulio amser gyda ni a helpu rhannu'r teimlad o gyffro yn cylch gwyddoniaeth ac enyn diddordeb ynddo. Ymunwch gyda ni yn ystod rhan nesaf o'n taith cyffrous. Rydyn yn gobeithio'ch gweld chi'n fuan.